piglunsar ngunyang kang Department of Agriculture Bicol, ang programang Bantay African Swine Fever sa barangay o Babay ASF. Sigun sa ahensya, target kang programa ang total na 65 banwan asin syudad sa anum na probinsya kan Bicol. Enero ngunya na taon, kang liwat manutaran ang nasambit na helang sa sarong barangay sa Calabanga, Camarines Sur. Na-detect po siya kasi nagpa-test sinda sa Samoyang Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory. Kinuhaan sinda ng blood sample, yung sarong farmer, yung mga orig niya, and nagluwas na igwang positive duman sa mga orig. Naideklarar ng ASF Free ang total na 39 banwaan sa Bicol, kaya aliwat ng pigtutugutan ang mag-atama ng urig ang mga residente sa lugar. Mayo naman po sa inda ng active ASF cases, alagad, igwa po kaya ng mga documentary requirements na kaipon isubmit ang mga municipal and city LGU para po ma-progress from red zone to pink zone kang Bureau of Animal Industry. Sigun sa ahensya, sa paagi kang programa, total na 3,530 na hog raiser sa reyon ang nakaresibin ng asistensya. Asin nakapag-distribuer naman sinda ng 2,195 na sentinel pigs sa 2,192 na mga parataman, kasabay na ang mga sako ng mga pambahog. Katong da ipapigwabalyo sa PCIC ang pagbayad ng indemnification, nakabayad kita ng 87.9 million pesos sa 3,530 hog raisers na naapektuhan ng ASF kan 2020 hanggang 2021. As in, itong mga ASF free na, tigtawan ta po ng sentinel pigs. Mientras tanto, pig-ing kami narmang kang ensya ang mga parataman ng urig na pirming paglinigan ang kulungan, asin mas maray na feeds ang ipakaon sa mga atama na urig. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.